aprang si es ing hi yotobar pen puthot nang litum pen jethan jingki je phan wang thulo la pen alam thele litum pang cheng thu phit lona la sipini ko mara phan lo pen jingki jethan ji pete film mate actress mate actor toma la si nona kai ku pisi manji nona kai ku pisi ke klem ponji nona kai film langlong leloma ilitum misen akarbi society atum political long tong aphidun meret pama mate epoko joini tong ilitum bangna ke hangaling tong suarlo sutum nimarli tum kanun pama isi pudamlo bete nangkok isi pudamlo bete niliki pudun tot kali isi pudamlo bete kapen rem dun kali sitame nangli tum jungjung ning kamat hanangji abangke nangli tum BJP dotik abangke nangli tum ning hangaling teme nang hangling ni me dun po poisa talong derji nangli po ka joine mate nangli tum masumaro joine mate nangli tum film ka setting ke nili tum nyong si nanglang dun de lapen ako nangli tum ka setting a film nyong si nili tum tangkam ha pen nanglang de pete nangli tum ta nong nam che thang the derji lage hok nasi bio lek theta lun le det ma siam a phidun bedet ma lata ari tu me la pen film actress atum penang an siam a meeting a link te me along ka prek te me ki kandun titi chihung mere titi ma la pen film ka setting ale vedet ma la puta matha me apang duhi si sarlongki la pen romel atum mate raju rong phar alang litum ka setting a hut ke mamuni BP atum ka setting hut ke penang an lang mi sen owe harchi punon hit pik la pen so aprang me alang litum setting ulo sita me hola su huda kai ki political pathe the nona kai ke tangkam ha kumat se ki ong ma hola long sa phikirun ki ong di langnam lop lote la nililung ki do he non ke himanto biswa sharma ke aphanta chi tonglong le ta chi tonglong lab la so ki kana joini sita me mat hadam lo pote alang litum chema tha the det ma alang litum film along ki klem bang phu tum sinon ke political aphidun medet kopia por mate sakuri por ma film ka sitting medet ke sakuri long le di sita me sia malong yong se aphidun no pote sakuri te melong ji nili esing youtuber pen ke kipu tod pukali sita me nangli tuma phan nangli tum ta kereng awar sa ya phan ke chuklem nang kok lo ke lapen ilitum phan film misen ilitum phan ke non kewangji mate ningkan suri hini lain koi troksi aninkan mate la suhut ilitum misen dorka puya hut film langonong leloma misen ilitum setting teloma ka setting ana film man ta chokloma la pukali lang nang litum siam phi dun ma kanon berat lapen uruno doi long mat nang litum kanon dat la so phan dila nang litum chemun thi pakasi nang litum ki dun nang ji dun dat pole ni lining nang ke sudun pela la so a video nang ke wan pe lamar jana ke wan pi kali la ke esing youtuber aphan la si esing youtuber pen tuning ri alam theke la hela la sinali tum mesen abang ke nal tum claim pono po mate tangka aphi ki dun de no tangka mantu tenang ni pupe tangka nangi la si so guys pin alam thebala jala la pen lang mesen pita share subscribe lam thelan si ri ponik check lo kardom